I ngei ti, Hmingliana. Nge. Ka va leng chhuak dawn. Lo um la, hei puon hi. Vek rawh. Hriam. Hei in pawh hi lo ti fai vek la. Ka va leng chhuak dawn. Sawtah. He, hieng te hi sufai tur a ti ri ka pei lo. Ka kal bo dei ang. Ka van siam a, ka kal bo, ka pei tawh lo. Hna ti tur a ta, a nga si. Ka pei tawh lo. Ka van siam dawn. Ka kal bo dei ang. E heu. Nge hei hi. E he. Hei ha, min chhawr nasa lutuk a hei. Ka cher vek tawh ni hi. Engtin nge ka ti dawn maw? Heta hian ka ni lo ang. A dik thei lo a nih hi. Engtin nge maw ka ti dawn le? A ni thei bawk si lo. Hetiang hi ni chuan kawnghren hlak ka nei si lo a. Hrui ka va zawng lawk ang. Hei, ka hmang tawp mai ang. A ni lo chuan hei ka thei tawh lo a ni hi. Hei, ka rethei sia, kawnghren pawh ka nei zo lo a nih hi, hei hrui ka hmang dawn. E, ka cher lutuk tawh, tuna chuan min chhawr hnem lutuk a. Tiang hian ka vuan ang a. Engtin nge maw ai ka. Pawi lo. A va dik lo ve, hei hian lang leh dawn sia. Hei hian engtin nge maw thei dawn mi? Tiang hin ka hang. Tiang ka ti tawp dawn. Leng tawp dawn. Khoi kal dawn? Khuta ka leng dawn. Enge, khoi lampang a? Khuta. Khuta i tir ngata khoi a maw? Nula ka rim dawn. Hei ha. In nuin a hria em, i kal tur hi? Ai, awm lo. A rawn haw hunah chuan hrawk leh hrep dawn che nih. Ka rawn haw leh tawh lo ang. An le ka kal phawt ang aw. Thianpa, i kawr hak kha. Tinge letlinga i hak a? Min an nuihsan dawn che nih kha. Ka rethei vang alawm. Nangman a hnung lam tur a hma lama i huo dai a. Aha, poi lo. Ka re thei vang hei. Kawng kher pawh ka nei lo a. Hei ka kekawr hlak. Ka chair tawh si a. Hei kawrte letling zawng i hak a ni hi. Aw, a letling hei, a chhung lama pawh hei, a ipte awm dai ni hi, pawn lama mi tur lawm. A poi lo. A nih leh hei hi eng nge ni, hei hi, hei hrui hi. Hei hi. Kawng hren ka nei lo, ka re thei vang a hei. Hei ha. Ka hren a nih hi. Nupui ruk tura kan kal lai te khan i phur teh reng nen tiang khan tuna chuan re thei deuin awm tawh ni kha. A nih hi, eng nge kan sawi dawn. Chungkhua'n kan chan tawk a siam a nia. Hei. A mawi ti lo mi hei. A mawi ka ti thlawt lo che, mi a i ang. A, mi a ang ti te chu a. Hei kawng hren ka nei lo a hei. Ka kekawr la hei ka, a thei tawh si lo a. A hnuai mi hi hei hi pawt chhuak ta che, hei hi, hei hi. A khuh vek dawn lawm. A. A. Tiang ka dam em em. Hei, i kawr hi nakin tiang hi an rawn nuihsan ang che. Khawi maw, a reng renga ka lo zen chhin. A nih hi, khawi maw, phelh chhin ang. Hei ha, bawng tlunna ni hi kawng hren pawh hi. A poi lo. Khawi maw. E he, i lo thawl ta em a tin ni hi. Min chhawrna che em alawm. Engtin nge i sui dan pawh ka hre lo. Nang chu bawng tlunna te kawng hren a i hmang mai ni, i pui ve rem rem hle mai. Hei, ka re thei vang ka hman a nih hi. Kawng hren leina tur ka nei lo a. Hemi a hian buara hrui pawh hmang la ṭha zawk daih alawm. Kawng hren leina tur pawh ka dil a, mahse min pe duh lo. Lo kal phawt la. Inah insiam phawt ang. Kan siam phawt tir chuan duh leh kan pahnihin kan leng dawn nia. A rawn haw liang a. Ka chhuak thei lo. Chhuak thei ang. Keiman ka sawipui dawn che nia. A rawn haw tak a leh, kan insiam vat vat anga kan leng vat mai dawn lawm. A rawn haw hman chuang lo ang. Lo rawh. Tho phawt ang. Lo rawh. I hlau em mai. La han thut ding teh. Khawi maw, i kawr hi phelh vat, phelh lawk ang. Phelh ila. Ṭha deuhin i ha dawn nia. Hei hi pawt chhuak, a pawt chhuak thei ngem? Khawi maw, pawt chhuak tiang. Pawt chhuak ila tichuanin a lang lo mai ang. Hmu em? Ti kha chuan a lang tawh miah lo kha. Hei hi, en teh hei hi. A, hei hi chu engmah ni lo. Hei, hei lai hianin, khawi maw. Tah hian kan thun anga. Hmu em? Ti khan hei hi. Hei a mawi ti mi. Ti khan a nal zawk daih. Nachina mi kha chu e, i ṭhing lutuk. Ti khan ha la. Ni ta che. A mawi tawh em kha ti khan. A ni leh tah hian thu phawt teh. Khan lo la thu la, kawr hawng te kan siam ṭha anga. Kawt lai hi maw. Leng lo in tian awm la. Nakinah chuanin in nu hi inchhir hun a la nei tho ang. A rawn kal liang a min hau leh dawn. Hau tawh lo ang che. A ni lo pawn a thu kha awi phawt la, hmeichhe thu awi chu pangdam nan tih kha. A hrehawm alawm. Ka tih chu mawle, a hrehawm lo pawn tuar ṭeng ṭeng la, nakinah inchhir hun a la nei tho ang ka tih chu. Hei hi nge i sufai lo a, lo sufai rawh ka ti lawm, in hi lo tifai la ka ta, engmah i lo ti reh lo ni hi maw. Enge i ti, i thung reng a nih tiraw. Hei kha tifai la, i kawr hi dah ṭhat la. Fel deuhin awm rawh. Hei, ṭhiante inah ka hang leng lawk ang. Hei, lo tifai la. Hei, hau reng, hau reng. A ning awm a. Ka pei tawh lo, ka ṭhianpa lakin. Engmah min hrepui si lo a. Kal bo ka tum hlan min phal si lo a, iengtin nge am ka ti tawh dawn. Ka biru ang, vawiin chu ka biru ang. Ka biru ang. Tah hian ka awm ang a. A rawn kal leh hunah au vak vakin min au dawnin a hun tawk ta thar rawh. Mi ko ding ka ti. He mihring hi khawiah nge lo kal bo le? Thuamhnaw pawh a ti fel si lo va. Khawiah nge lo kal bo le? Engmah ti fai lo, in pawh ti fai lo, thuamhnaw pawh a ti fai lo, a hnawk lutuk. He mipa hi fel lo asin. Ka hmuh hunah ka hau hrep dawn nia. A ṭhianpa te inah a leng a niang. Hminglen! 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 Khawiah nge a awm? Tunge i au a, tunge i au a? Hminglen a hi khawiah nge kal reng a awm lo ni hi, hei puon pawh, a kawr pawh a da reng a, ti fai tur ka ti pawh. Puon pawh a da vek a, hei, a kawnghren pawh kha en la, nylon a ni hi. A reng reng a, i ṭhianpa hi khawiah nge kal i hria em? Ka hre lo reng reng. Khawiah nge lo kal bo? Tei engmah ti lo. Nachin khan ka rawn leng leng ka ti, ka chhuahsan cheu a. Inah khan in pahnihin in awm a ni lo mi ka ti a. Kan pahnihin kan awm a, kan awm te ina ka kal lawk ang ka ti a, ka kalsan a, ka kalsan lai khan khawiah nge lo awm, ka kal dawn khan inah lo awm la, hei puon pawh lo su fai la, in hi lo ti fai vek rawh ka ti a, engmah a lo ti lo ni hi, en la a hnawk lutuk. A ni le, ka ṭhianpa chu zawng reng reng tiang. Khawiah nge maw lo kal bo le, nakin hmun dangah te lo tlan bo daih te ni nge? Ka peih lo. Eng nge peih lo? Ka zawng peih lo. Nangmahin zawng la ni mai. A ni le, ni dangah khawi lamah nge kal ṭhin reng reng, a leng ṭhin reng reng? Khawiah mah a kal ngai lo. Nangmah nen in inṭhin a, nangmah nen in awm reng a. A hma chuan khawiah mah a kal ngai lo. In a awm reng hlak. Ka pheisan phawt ang che nakinah. A rem le ka rawn leng leng ka phei pahin ka zawng phei pah dawn nia. Ni phawt rawh se. Aw. I hmuh leh hunah pawh lo hau tawh suh. Hmingliana hi khawiah nge a awm aw? Khawiah nge lo kal bo daih le? A rilṭam hunah a rawn haw leh tho ang. Ka rilṭam tawh a. Khawiah nge maw kal leh tawh? Hi mi nu hi. Ti peih hlak nei lo. Hei, in hi tifai rawh. A bal a ni hi. Tifai vek rawh. Ka peih bik lo. Ka rilṭam tak nen aw. He, ka rilṭam tawh ni e. E, ṭhiana i awm maw? Awm e. Enge, i va chau hmel ve. Aw, ka ril ṭam lutuk a hei. Ehe. Ei tur a awm nange? Awm lo. E. Chuti chu. Khawiah nge kal pawh ka hre lo. I puar dan tur ka hria lawm. Engtin nge, ei tur nei mi? Nei chuang nang. Helai hian a zangthal zawngin i mung a maw? I mawngah pamper in kan pump mai dawn nia. Chuan i puar reng mai ang, i ril ṭam tawh lo reng reng ang. Chu chaw ei a ngai tawh lo mi? Ngai tawh nang, a ṭha lutuk. Engtin nge kan ti dawn chu? Chu ka tih chu, a zangthal zaw lai hian i mawngah kan pump ang a, pum puar luah mai dawn lawm. Ti rawh, ka ril a ṭam lutuk. Pamper ka va la ang. Aw. I puar, i ril ṭam tawh lo reng reng ang. Tluang rawh le. A pahnih khan. La rawh. Thun ang aw. Ka pump dawn nia aw. Hmu em? Ka puar tawh lutuk. A tawk tawh. A tawk tawh maw? A dang i la ei belh leh duh em? Duh tawh lo. A tawk tawh. Duh tawk ang maw? Ti kha chuan i ril ṭam leh tawh lo reng reng ang. Mahse a han lutuk.